The Honourable Doctor Pita Sharples. Tēnā koe te kaiwhakahaere o tō tātou whare. Ehara taku mana i te mana koreno, engari taku mana nō tua whakarere iho nōku tīpuna mātua. Ka whai haere au i ngā tapuwae o ngā tīpuna mātua, pērā ana, pēnei ana ngā mema Māori kei roto i tēnei whare i tēnei rā. Nā reira kei te tangi au ki a tātou tini aitua, ko Uncle Darcy tērā i tuku atu i te kōpū o te whenua i tēnei rā tonu. Nā reira koutou ngā mate haere okioki pai mai i a mātou. Kai te tautoko ngā kōrero a Pita nei, Te mema nei, mo tana kōrero rangimārie ka tau pai tātau, ā, i tēnā kaupapa kia haere tātau, haere tahi tātau ki mua. Ka hoki aku kōrero ki te wā i haere a Ngāti Apa ki te Kōti Teitei, tētahi Kōti Teitei e whakaae ana taua kōti kia āhei rātau ki te haere ki te Kōti Māori, ā, ki te kite pēhea rātau mana i runga ake o te takutai moana o rātou. Ā, i te whakaaetanga a te Kōti Teitei, ā, ka tino tere tēnei kā te kāwanatanga o taua wā ki te whakatū tētahi pire kia whaka, kia aukatingia tō rātou haere ki taua kōti. Ki, ki a au nei, kua takahia e rātou tō rātou ake tikanga, arā, due process, i tērā wā, i tērā mahi. I tērā ahiahi tonu o te kōti, ā, kua puta te pukuriri kei roto i ngā Māori, ngā iwi, nā te mea, ā, kua aukatingia te huarahi ki mua, ā, kāre he kōrero ki ngā Māori e pā ana ki tēnā aukatingia, ā, ka whakatūria e rātou tētahi pire, kāre he kōrero anō ki te iwi Māori mō taua pire, engari nā te kāwanatanga anake i taua wā. Kua tae tēnā rongo ki a mātou o Ngāti Kahungunu, nā reira i te te hui Kirihimete o te Hakihea ā, i te tau 2003 i whakaae mātou kia hīkoi mātou ki te whare paremata ki te whakatakoto ai a mātou ā kōrero, a mātou amuamu, a mātou ā māuiui kei roto i tēnei pire Ka whakatūria e te kāwanatanga tērā wā. Nā mātou i karanga atu ki ētahi atu iwi kia haramai kia haere tahi ai ngā iwi, ā, ki te whare paremata. Nā tēnā i hīkoi mai ngā iwi, ngā hapū mai i Te Tai Tokerau tae noa atu ki te tonga. I hīkoi mai, i tae mai mātou ki ngā Te arawhata o te paremata nei, ā, 40,000 o mātou i tae mai i tērā hui. I haere mai ngā pakeke, i haere mai ngā rangatahi, i haere mai ngā kōtiro, ngā tāne. I hīkoi mai ngā Hāmoa, i hīkoi mai ngā Tararā i taua kaupapa ki te tautoko, ā, te pukuriri kei roto i ngā Māori i taua wā. Ki a mātou kua tūkino, tūkino a mātou ā, mana, kua whakaparahakongia a mātou ā, tikanga Māori. Nā reira, tēnei kua tae mai mātou i tērā wā ki konei. Ā, i roto i tērā hīkoi, Ka kōrero mai ngā kuia, ngā koroua ki a mātou e pā ana ki ō rātou ake mamae i ngā tau kua pahure ake, i ngā tau kua pahure ake. Engari, ā, engari kei te pirangi rātou ki te hīkoi ki te paremata i tēnei kaupapa, whakatakoto ai a rātou kōrero i mua o te ara o te Pirimia. Erangi, ka tae mai mātou ki koneki, kāre te Pirimia e, e tū ana ki te mihi ki a mātou. Kua puta mai te kōrero, kei te kōrero kē ia ki a Shrek i tērā wā. Ko tana kōrero, ā, kangakanga ki a mātou, ko Hatus Rekas ērā kōrero. A pukuriri anō mātou, ā, me ngā koroua, ngā koroua. E tino mamae ki ngā koroua pērā i a Tāme Te Maro, Saana Murray. Ko ēnei ā tātou tino tīpuna ka whai mātou i ā rātou tapuwae, i ā rātou tikanga, ana, tangi rātou i ēnā kōrero. Nā reira tae mai mātou, anei rā ngā, ngā mema Māori ki te pōhiri atu ki a mātou tā mātou whakaeke. I kōrero mātou i te paremata nei i hoki mātou ki ō mātou kāinga. A Ngāpuhi ki Ngāpuhi, Ngāti Porou ki a Ngāti Porou. Ā, ka tika tēnā kōrero. Kare koe e mohi ana ki taku kōrero. Āe. Nā reira. I hoki mātou ki ō mātou ake hapū, mātou iwi, ka hui anō mātou me aha tātou. Ka puta te kōrero me whakatū tētahi tōrangapū Māori kia uru atu ki rō Paremata ki te muku i tēnei ture, taku taimoana 2004. Kātahi ka kōrero mātou, ka hui mātou i te tētahi I tērā tū a Tāriana Turia kāore e whakaae ana ki tēnā e parekura, engari i hīkoi ia ki waho o te paremata, ana ka whakahokia e ia e te tōna iwi ki roto i te paremata kia tū motuhake ko ia anake i te pāti, tōna pāti. Nā reira, wai atu ki a ia, nā tana kaha, mēnā pīrangi ia he tautoko, ana i rā ahau ki te tautoko i a ia. Kōrero māua i Tāmaki, ka whakaae ana kia whakatū tētahi pāti Māori. Nā reira, i hui mātou i ngā marae o te motu, i Waititi marae, whakaae ana te motu whakatū pāti Māori. Te hātara i tēnā, a te Rātapu, i hui anō mātou i Ngāruawāhia, ā, tautoko anō tērā, tērā rōpū. Nā tēnā i. ā, i tū au mō te tūru o Tāmaki Makaurau. Ka rawe pirangi te haramai ki te paremata. Ka hia tau au i whakakorengia, ā, te, te uru mai ki roto i te paremata. Engari nā taku mauri, a noho māuiui ana, a whakaae ana au kia tū au hei mema mō, ā, Tāmaki Makaurau. Kātahi ka tū te, Te rā pōti, e, ka riro whāturu ki a mātou o te Pāti Māori. Nā, ka tae mai mātou ki konei, ka titiro mātou i ngā tūru i reira, ka whakaara mātou me pēwhea kia muka, kia muku, ā, kia tangohia te, tēnei ture, nā te mea, kei konei te kāwanatanga Reipa i tērā wā, nahi nāra i reira, kāre rātou e kōrero mai ki a mātou e pā ana ki tēnei ture, ko mātou anake e noho i reira, ā, Kāre mātou mōhio me pēwhea. Engari a tēnei wā, i tēnei tau o te paremata, ā, ka nuku mai te Pirimia mehemea pirangi mātou ki te nuku atu ki a rātou kia noho hei hoa i roto i tētahi kāwanatanga. Ā, ka noho tātou, me aha tātou, me aha rātou. I tērā ka whakaae ana te kāwanatanga kia aratakingia ā te. Te Ture Taku Tai Moana 2004, a whakaae ana mātou. Mai i tērā, whakaae ana mātou, ā, kia arotakingia te ture, engari kia muku, kia tangohia tēnā turu, kia whakahokia te rangimārie ki te iwi Māori, ā, te utu o te rangimārie, nā te mamae kei roto i a mātou. Engari kī mai te kāwanatanga mehemea ka tangohia te ture, ka whakatūria tētahi atu ture. Nā reira ka, i mahi tahi mātou, i raro i te maru o te Minita Finlayson me ērā atu, kātahi ka puta mai tēnei pire. Ehara māku i te kōrero e pā ana ki ngā rerekētanga o taua pire i tēnei pire. Engari ki ahau ko te mea nui kia muka tēnā ture i patua te mauri o te iwi Māori, ā, me te mana o taua hapū, o taua hapū, taua hapū. Nā, kua tū tutuki tēnā wawata kei roto i tēnei pire. Nā reira, tēnei mātou e mihi atu ki a tātou katoa e kōrero rangimāria ana e pā ana ki tā tātou noho i tēnei wā kei roto i te Whare Paremata. Kei te tautoko mātou kia haere ki mua tātou, ā, kia, ā, ahakoa te tautohetohe ka pai tēnā, engari i roto i te rangimārie ka kaua tētahi e tūkino tētahi atu, ā, tētahi atu, ā, whānau, tētahi atu iwi, hapū rānei i roto i te whare nei. Nā reira, koinā tāku i tēnei wā, kōrero mō te mamae, nā, kia oti pai i tēnei, ā, i tēnei ture. Nā reira, ko taku tūmanako, taku hiahia mō tātou katoa i tēnei whare, me tautokongia tātou katoa koutou o act, kia tautokongia tātou katoa i tēnei ture kia whakaoti ai ā tēnei mamae kei roto i ētahi o ngā iwi o Aotearoa nei. Nā reira, kua mutu taku kōrero mō tēnei wā. Kia ora.